إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. الدروس اليومية من السنن والأحكام الشرعية. Тховса вай кхидӀа вай доьшуш хилла долу жайни тӀера урок хьаоьцур ю. الدروس اليومية олуш долу жайна, хӀора денна урокаш. Пайхамаран суннаташ дуьйцуш, иштта шарӀехь даьхкина долу ахькамаш дуьйцуш жайна ду хӀара. 330 урок йолуш шена чохь, ламаз деш болчу нахана хӀора дийнахь оьшуш урокаш ю хӀорш, шер чохь оьшуш урокаш ю хӀорш. ХӀара жайна вовшахтоьхнарг, хӀара жайна яздинарг иза Рашид ибн Хьусайн ал-Абдул-Карим олуш Ӏелам стаг ву. Сийсара вай витр ламазах лаьцна дийцира. ТӀаьххьара урок витр ламазах лаьцна яра вай. Тахана эцу витр ламазна цхьадолу ахькамаш, витр ламазна цхьадолу ахькамаш лаьцна, ахькамашах лаьцна дуьйцур ду вай. لا وتران في ليلة. Витр ламаз цхьана буьйсанна шиъ витр ламаз деш ца хилар. Цхьана буьйсанна шиъ витр ламаз ца хилар. Цу хьокъехь деана хьадис ду, и хьадис عن طلق بن علي رضي الله عنه قال. ТӀалкъ ибн Ӏалигара ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Делан Элчано олуш хезара суна, боху цо: لا وتران في ليلة. Цхьана буьйсанна шиъ витр ламаз дац. Цхьана буьйсанна шиъ витр ламаз дац, элира Делан Элчано. Хьадис Абу Давуда, Тирмизис далийна хьадис ду. Шайх Ахьмад Шакирс сахьихь ду аьлла хьахийна а ду хӀара. ШолгӀа хьадис, и хьадис, эцу витр ламаз тӀехь деш долу къунут ду иза, доӀа. Эцу доӀах лаьцна ду хӀара хьадис. ХӀара хьадис عن الحسن بن علي رضي الله عنهما, Хьасанера ду хӀара, Ӏалин кӀант. Ӏалин кӀантера. АллахӀ реза хуьлийла цара шинна, цо элира: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في الوتر. Делан Элчано суна цхьа дешнаш Ӏамийра, ас витр ламаз тӀехь олуш долу. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ХӀара дешнаш Ӏамийра шена, боху Хьасанас. АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элчано хӀара дешнаш Ӏамийра шена, витр ламаз тӀехь олуш долу. ХӀара хьадис Абу Давуда, Тирмизис далийна хьадис ду. Иштта шайх Албанис Ал-Мишках олуш долу жайни чохь сахьихь ду аьлла хьахийна ду. القراءة في الوتر. ХӀинца вай дуьйцун дерг иза витр ламаз тӀехь доьшуш долу сураташ. Муьлха сураташ ду доьшуш витр ламаз тӀехь, суннатехь деанарг. Цу хьокъехь деана хьадис ду иза. عن عبد العزيز بن جريج رحمه الله. Ӏабдул-Ӏазиз ибн Журайжера ду хӀара, Дала къинхетам бойла цунах. Цо элира: سألنا عائشة رضي الله عنها بأي شيء كان يوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо боху, оха Ӏайшате хаьттира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏайшате хаьттира оха, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, витр ламаз деш хенахь муьлха сураташ дешара цо? Муьлха сураташ доьшура цо аьлла, хаьттира оха Ӏайшате. ТӀаккха цо элира: كان يقرأ في الأولى بسبح اسم ربك الأعلى. Дуьххьарлера ракаӀатехь Делан Элчано سبح اسم ربك الأعلى доьшура цо, дуьххьарлера ракаӀатехь, ша кхо ракаӀат витр ламаз деш хенахь, иза Суратул АӀла ду. وفي الثانية بقل يا أيها الكافرون, шолгӀа ракаӀатехь Делан Элчано дешара قل يا أيها الكافرون, иза Суратул Кафирун ду. وفي الثالثة بقل هو الله أحد والمعوذتين. КхоалгӀа ракаӀатехь Делан Элчано дешара قل هو الله أحد, иза Суратул Ихлас ду. Иштта цуьнан тӀаьхьа догӀуш долу ши сурат, Ал-МуӀаввизатайн олуш долу, иза Суратул Фалакъ, Суратун Нас. И кхо сурат кхоалгӀа ракаӀатехь дешара Делан Элчано. Хьадис Абу Давуда, Тирмизис далийна хьадис ду. Иштта хӀара хьадис шайх Албанис Ал-Мишках олуш долу жайни чохь сахьихь ду аьлла хьахийна а ду. ما يقول بعد السلام من الوتر. ТӀаккха салам деллачул тӀаьхьа, витр ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, ша салам деллачул тӀаьхьа олуш дерг хӀун ду? Цу хьокъехь деана хьадис ду, и хьадис عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال, Убай ибн КаӀбера ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم في الوتر قال. Делан Элчано ша салам деллачул тӀаьхьа, витр ламаз динчул тӀаьхьа, хӀара дешнаш элира цо: سبحان الملك القدوس, элира цо. ХӀара хьадис Абу Давуда далийна хьадис ду. Иштта кхечу риваятехь деана ду, хьадисан кхечу риваятехь: وفي رواية ثلاثا طول في الثالثة, кхузза элира цо аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша витр ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, салам деллачул тӀаьхьа, سبحان الملك القدوس, кхузза элира цо. طول في الثالثة, кхозлагӀниг дӀа а деш. ХӀокху хьадисийн шархьа: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أن يصلى الوتر في ليلة أكثر من مرة واحدة. Делан Элчано дихкина цхьана буьйсанна цхьаннал сов витр ламаз дар. Цхьана буьйсанна цхьаннал сов витр ламаз дар. Яъни шиъ витр дар цхьана буьйсанна. وقد علم صلى الله عليه وسلم ابنته كلمات يقولها في دعائه في الوتر. Иштта Делан Элчано шен йоӀ кӀанта Ӏамийна дешнаш. Иза доӀа ду иза витр ламаз тӀехь олуш долу. ينبغي للمسلم أن يحفظها, бусулба стагца догӀуш долуш и дешнаш Ӏамадара. وكان صلى الله عليه وسلم يقرأ في وتره إذا أوتر بثلاث. Иштта Делан Элчано ша витр ламаз деш хенахь, кхо ракаӀат ша деш хенахь, цо доьшура: بسبح والكافرون وقل هو الله أحد والمعوذتين. Суратул АӀла дешара цо, Суратул Кафирун, иштта قل هو الله أحد, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу ши сурат, Суратул Фалакъ, Суратун Нас дешара цо. وبعد أن يسلم من الوتر كان يقول سبحان الملك القدوس. Юха ша витр ламаз тӀера ша ваьлча, ша салам деллачул тӀаьхьа, алара цо: سبحان الملك القدوس. الفوائد, пайданаш. Хьалхарниг иза: النهي عن صلاة الوتر أكثر من مرة في الليلة. Цхьана буьйсина цхьаннал сов витр дан мегаш ца хилар. ШолгӀаниг: استحباب الدعاء في الوتر بما ورد أو بما ورد. Деана долу дуӀа, эцу витр ламаз тӀехь деш хила долу, и дешар, иза мустахьаб хилар, суннатехь хилар. استحباب القراءة في الوتر بسبح والكافرون وقل هو الله أحد. Иштта мустахьаб хилар ша витр ламаз тӀехь дешар Саббихьи олуш долу, Суратул Аъла, Суратул Кафирун, иштта Къул хӀуваллахӀу ахьад дешар, иза мустахьаб хилар. استحباب قول سبحان الملك القدوس ثلاث مرات بعد الوتر ورفع الصوت في الثالثة. Иштта суннатехь ду سبحان الملك القدوس алар кхоуза, ша витр дина ваьллачул тӀаьхьа, витр дина ваьллачул тӀаьхьа кхузза سبحان الملك القدوس алар. Иштта кхозлагӀа ша и олуш хенахь шен аз хьалаайбар. ЧӀогӀа алар, кхозлагӀа ша олуш хенахь سبحان الملك القدوس иза чӀогӀа алар. Иза суннатехь хилар. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا، وجزاكم الله خيرا.